Ibu, selanjutnya kita mau bermain tentang hak anak. Dalam hal ini, setiap anak itu memiliki setidaknya ada 5 klaster hak anak. Nanti Ibu mau saya bagikan kartunya terlebih dahulu. Sebentar, sudah saya siapkan. Oke, Dumai, terus Bu Ratna, kemudian Bu ya, gitu ya. Oke, Pak. Oke, Pak. Kartunya pun dipegang Bu ya. Oke. Monggo dilihat-lihat dulu bacaannya apa. Oke, gambar berikut dengan tulisannya bisa dilihat terlebih dahulu. Nah, kemudian tugas dari Ibu di flip chart yang sudah ada di hadapan Ibu semua, setidaknya ada 5 klaster hak anak. Yang pertama, hak sipil dan kebebasan, lingkungan, keluarga dan pengasuhan alternatif, kesehatan dan kesejahteraan besar. Yang keempat, pendidikan, waktu, ruang dan kegiatan budaya. Kemudian yang terakhir, langkah-langkah perlindungan khusus. Nah, tugas dari Ibu itu mohon dimawas Bu ya. Selanjutnya saya persilakan untuk membawa kartu itu, kemudian nanti ditempelkan ke salah satu dari klaster yang ada. Cocoknya itu ditaruh di mana? Dimulai ya. Boleh ya, nanti setelah Bu Munya, terus Bu Ridwan, Bu Ratna dan Bu Mai. Monggo kami persilakan Bu. Keluar ini Pak. Monggo. Oh, mantap Bu ya. Terus Bu Ridwan. Ya, lanjut Bu Ratna. Ya, terakhir Bu Mai. Pak. Oke, matur nuwun sedaya penting tanda-tanda. Nah, ini contohnya contoh awal Mas Tunggal hak sipil dan kebebasan. Ini kantornya apa tulisannya? Apabila terjadi perang, jangan paksa aku menjadi tentara. Jadi yang sepang itu buatan angsal utawa tidak boleh maksa anaknya itu jadi tentara. Ya, bebas semuanya punya hak untuk menjadi warga sipil atau militer. Itu hak dari, nah, karena di Indonesia kan nggak ada kewajiban militer sampai sekarang, gitu ya. Nah, kemudian Pak Fuad mau tanya sedikit ke 2 orang dari beliau tentang cara yang harus dilakukan orang tua, kan konten pasti cara yang harus dilakukan orang tua untuk memenuhi hak anak. Cara yang harus dilakukan orang tua untuk memenuhi hak anak. Misalkan hak pendidikan. Nah, umumnya itu dilakukan. Kalau hak pendidikan niku larene di sekolah Pak. Saat ini mau di sekolah Bu ya. Kelas pinten? Kelas sekawan Pak. SD. Terus Bu Ratna, Bu, cara yang harus dilakukan orang tua untuk memenuhi haknya. Misalkan dari klaster 3 tentang kesehatan dan kesejahteraan dasar. Kesehatan Pak. Nganu Pak. Jaga kebersihan rumah, biar anaknya nyaman, biar sehat terus, ora lowongan. Jadi terakhir Bu Mai, yang tentang nomor 2, lingkungan keluarga dan pengasuhan alternatif. Tentang keluarga itu ben ayam tentrem, dan seneng anaknya. Sebagai orang tua pripun?
Dipun Bu kok mesem-mesem Nek nama niku Nama sing klaster kali lingkungan keluarga dan pengasuhan alternatif. Ya diajak rekreasi lah Pak sekali-kali. rekreasi ngoten. Niku bukan klaster papat Bu. Rekreasi juga. Yo diasup sing bener, anake Nah, diajari sing apik. Kami kasih sayang Bu ya. Kasih sayang. Diasup sing bener, diajari sing apik. Jadi, terima kasih sampun mengutarakan pendapatnya masing-masing. Ini ajeng kula terangke. Jadi hak-hak anak yang harus dipenuhi oleh orang tuanya kalau di depan ada 5 klaster, secara garis besar sebetulnya ada 4 kelompok hak anak. Itu yang pertama hak untuk hidup, kemudian tumbuh kembang, kemudian hak anak untuk mendapatkan sebuah perlindungan, kemudian yang terakhir hak anak untuk mendapat atau berpartisipasi di dunia masyarakat. Contohnya apa? Misalkan hak hidup berarti anak itu hak untuk hidup, memenuhi kebutuhan dasarnya. Nek ahli berarti hak untuk mendapatkan ASI dari orang tuanya, imunisasi, makanan yang bergizi. Kemudian tumbuh kembang berarti beri kesempatan untuk anak untuk mengembangkan potensinya secara umum. Misalkan punya kemampuan fisik yang bagus bisa menjadi atlet, misalkan punya kecerdasan yang bagus bisa menjadi misalkan ilmuwan atau dokter misalkan. Kemudian diajak rekreasi juga ben senang. Oke, Pak. Kemudian hak perlindungan hak yang ketiga. Artinya apa? Hak anak mencegah terjadinya segala bentuk kekerasan, penelantaran, dan eksploitasi. Maksudnya kok anak yojo diperlakukan kasar, jangan dihukum fisik dan verbal. Itu kemudian terakhir hak partisipasi, artinya memberikan anak kesempatan untuk terlibat dalam hal-hal yang mempengaruhi hidup mereka, meminta pendapatnya. Jadi ono apa anak itu sesekali atau bahkan lebih baik itu diberikan kesempatan untuk berpartisipasi di dalam sebuah keluarga. Oke, Pak. Ya. Jadi pesannya apa? Pesannya bahwa setiap anak itu memiliki hak yang harus dipenuhi oleh orang tua. Itu sing saged kula sampaikan pada kesempatan pagi hari ini. Matur nuwun sampun mlebet FDS dan mungkin kegiatan manfaate